Karındas ba, kul ma. Өте жұпыны, жағдайлары өте жаман, шаштары уже киіз боп қалған жұлмағаннан. Мектеп бітіргендеріңізге неше жыл болды? Маған биыл 15 жыл. Сізге? 10 жыл. Ақ футболкада мен сыныптасым. Есімі? Құндыз. Назгүл, бұл менің кластасым. 91 жылғы. Мектеп бітірген кезде түрлері осындай ма еді? Жоқ. Екі қыздың қазіргі тұрағы баспанасы қора ма? Негізі опекунсы ағасының қасында болу керек, бірақ екі қыз қорада, ал ағасы үйінде. Қыздардың өмірі күл ме, әлде күң бе? Күң сияқты. Сенден астарында ішкен бар ма? Ашып көрсет атыр, жоқ. Сәулебек деген азамат неге таласады қыздарға? Үймен не болды? Олардың мақсаты пенсиясы шығар, ақшасы шығар. Бұл қыздарға мемлекет үй берді ме? Берді. Құндыз бен Назгүлге кім боласыз? Ағасын. Қазіргі уақытқа дейін қыздар сіздің қамқоршылықта ма? Иә. Білесіз бе, қыздардың бір тал шаш түссе сіз жауаптысыз? Иә. Таныдыңыз ба қыздарды? Танып көреміз бүгін 19:00-де.